نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم فقهنا في ديننا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا العمل به. En ɗon janngano haa deftere Minhajul Muslim, en wolwino haala neediiji. En ɗon haa neediiji, o ɗon haa fasol jeeɗiɗaɓol, hannde bo wolwan haala adabul ukhuwati fillah. Wolwan haala neediiji, haala ɓiɓɓe Aadama ɓe derɗira ngam Allahu azza wa jal. En anndi derɗigo, julɓe pat ɓe derɗiraaɓe. Innamal mu'minuna ikhwa, kala mu'minin pat ɓe derɗiraaɓe. Jonta kam o wolwan haa ɗo haala neediiji, haala derɗigo ngam Allahu azza wa jal. E non bo wolwan wal hubbu wal bughdu fihi subhanahu wa ta'ala, yiɗotirgo ngam Allah e wanyotirgo bo ngam Allahu azza wa jal. Nden kam baabol ɗon ngol laarani julɗo ko moyjo waatana hoore maako hakkilo, o laara nde kam neediiji ɗiye haani on ɗi Islaama umri mo o jogira derɗiraawo maako julɗo, e noy bo no o yiɗirta mo, e noy bo noy goɗɗo wanyirta goɗɗo ngam Allahu azza wa jal. En anndi yiide ɗon caka yimɓe, amma yimɓe anndaa yiɗotirgo ngam Allahu azza wa jal. Yimɓe anndaa bo wanyotirgo ngam Allahu azza wa jal. Nden kam, kanjum nden kam toɓɓere nde ɗo, kay ɗo sey goɗɗo waatana nde hakkilo. Yimɓe annda ni kam yiɗotirgo ngam Allahu azza wa jalla ma ɗum dewal. Allah warjan mu'minin dow maajum. E wanyotirgo ngam Allahu azza wa jalla, ta'otira ngam Allah bo nden kam ɗume, ɗum dewal on ɓii Aadamajo rewirta Allah be may. Yaqulu al-muslimu bi hukmi imanihi billahi azza wa jalla, la yuhibbu idha ahabba illa fillah. Julɗo ɗo be kiita imanaaku maako, imanaaku maako o nuɗɗini Allah, o jaɓi Allah on woni deweteeɗo maako. Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam woni nelaaɗo maako. Qur'an woni deftere maako. Nde laati banni ɗo, o jaɓi banni ɗo be kiita imanaaku maako, kala ko nuɗɗinta pat o nuɗɗini ɗo, nden kam o yiɗataa goɗɗo ni to o yiɗi mo sey ngam Allah. Ko waɗi? Ngam nuɗɗingo maako Allah may ɗum waɗi, nden kam to o yiɗan ɓii Aadamaajo ɗo, o yiɗa ɗum ngam Allahu azza wa jalla tan. Wala yubghidu idha abghada illa fillah. O wanyataa bo to o wanyi huunde malla bo o wanyi goɗɗo sey ngam Allah on o wanyi mo. Nden kam to ɓii Aadamaajo o mari imanaaku, nden kam kala ko o anndi pat yiide maako ɗum dewal. O wanyi goɗɗo bo ɗum dewal. Li annahu la yuhibbu illa ma yuhibbu Allahu wa rasuluhu. Ngam ɗume ko waɗi en mbiyata o yiɗataa sey ngam Allah, o wanyataa sey ngam Allah ɗo? Ngam kanko ɗo o yiɗataa, to o be imanaaku ɗo, o yiɗataa goɗɗo sey ngam ɗume? Sey ko Allah man yiɗi. Ɗon mbiyata nden kam, to Allah yiɗi huunde ma, o yiɗan nde. To Allah yiɗi goɗɗo ma, o yiɗan goɗɗo may. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yiɗan huunde may ma, o yiɗan nde. To Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanyan goɗɗo may bo, o wanyan goɗɗo may. Nden kam ɗon hukmu imani billahi azza wa jalla. Be kiita imanaaku maako ɗon, o wartata nden kam, banni tongirta mo nden kam. Nden kam yiide maako ɗon naa deydey tokka hawa nafs, giɗaaɗe nafsu maako. Mi yiɗi wayne, mi wanyi wayne, malla bo min kam mi ɗo yiɗi huunde kazaare, mi wanyi huunde kazaare, la. To a julɗo ɗo, nden kam a accepti Allah woni Allah ma, Islam woni diina ma ɗo, nden kam sey a wona no Islaama yiɗi ɓii Aadamaajo wonirta be derɗum julɗo. To goɗɗo may sifaaji may ɗo timmidi haa maako, o giɗeteeɗo. To sifaaji Islaama be may walaa haa maako bo, o yiɗataake. Kanjum wi'ata yiɗugo goɗɗo ngam Allah, e wanyugo ɓii Aadamaajo ngam Allah. Ko waɗi ngam mbi'i o yiɗataa sey ko Allah yiɗi, sey ko Annabiijo sallallahu alaihi wasallam yiɗi. Wala yakrahu illa ma yakrahu Allahu wa rasuluhu. O wanyataa huunde bo sey to Allah wanyi huunde may, malla bo Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wanyi huunde may. Banni bo o wanyataa goɗɗo sey to Allah on wanyi goɗɗo may. O wanyataa bo goɗɗo may sey to Annabi sallallahu alaihi wasallam wanyi goɗɗo may. Fa huwa izan, nden kam, ko en faami haa ɗo? Izan bi hubbillahi wa rasulihi yuhibbu wa bi bughdihima yubghid. Nden kam, julɗo kam, be yiɗugo Allah e nelaaɗo maako no o yiɗirta. Be wanyugo Allah be Annabiijo mum wanyi huunde may on o wanyirta huunde may. Malla bo be yiɗugo Allah be Annabi sallallahu alaihi wasallam on yiɗi goɗɗo may, kanjum waɗata o yiɗa goɗɗo may. E wanyugo Allah be Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanyi goɗɗo may, kanjum on o wanyirta goɗɗo may. Deydey ko wolwi ɗo haala kulniika masin. Ngam ɓurna pat enen kam alaakaaji men ɗo mahiraama dow kuugal hawri am be goɗɗo, lenyol hawri am be goɗɗo, région amin gootel, wuro amin wooto, asli amin gootel, kanjum on alaakaaji men pat mahiraama. To ɗo bo naa ɗum alaaka je Islaama yiɗi. Ngam Islaama kam a wi'ataa min jotta ka wayne min ɗo région amin gootel, kanjum waɗi min ɗo yiɗotiri. Min waɗan réunion hakkunde amin. Malla bo province amin gootel, malla bo région amin gootel, malla bo lenyol amin gootol, malla bo ummidal amin gootol. Ɗo ka pat baɗɗe Islaama anndaa ɗum. Ngam jotta ɗo ɓurna pat himɓe yiɗi wartugo alaakaaji hakkunde julɓe ɗo latta ɗo mahiraama dow sefo ɗum. To lenyol mon gootol, on wootuɓe. To ummudal mon gootal, on wootuɓe. To région mon gootel, on wootuɓe. To village mon gootel, on wootuɓe. Ɗo ɗum baɗɗe. Ɗo ɗum sefo, ɗo ɗum sendirtirgo julɓe. Islaama ka anndaa ɗum. To banni ka na Bilal seytinta juulurde Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam haa Annabiijo maaya, walaa mo seytinta mo ɓuri mo. O ɓaleejo bo, Arab'en ɗo ɗon. Na innde ka sefodu ka walaa nokkuure Islaama kam. Annabi sallallahu alaihi wasallam holli men to goɗɗo, "Laysa minna man da'a ila asabiyatin wa man mata ala asabiyya." Annabi sallallahu alaihi wasallam walaa nder amin min julɓe mo ɗowniri himɓe haa jingingo lenyol, malla bo jingango nokkuuje. E wa man mata ala asabiyya, mo maayri dow jingango lenyol, malla bo nokkuuje maako, naa diina on o jinganta, naa huunde feere, o walaa nder julɓe. En bo hannde jotta ɓe senditi mo, en warti geɓon, geɓon, geɓon. A tawa goɗɗo feere ma yake feere ɓe sakli mo. Ɓe ɗon mari jam'iyaaji je lenyol ɗo, daada maako lenyol feere, baaba maako lenyol feere. Jotta ka ɓe waɗi jam'iyya mai, ɓe wi jotta ka ɓe waɗi association maɓɓe ɗo je wayne en. Ummi o yahi be mo kay, an ka nana, baaba ma nana mo amin, an ka na jananno, vurtu. O mi vurta daada am bo, be mo kay, daada ma ka na tokkata goɗɗo, ka na baaba on tokkata, ɓe meedi mo. Sey wari o ɗo sinka, dakutay mo, min mo woni Allah on hisni ma masiibo. Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Laysa minna man da'a ila asabiyatin wa man mata ala asabiyya," an ka Allah yiɗi ma on. Ngam walaa nder julɓe mo jinganta lenyol. E non bo mo ƴownata yimɓe haa jingango ɗume? Lenyol. Enen ka no julɓe Allah marita haa ɗo juulurde ɗo. Jotta ka warta lenyol pat mara juulurde mum na? Sakla yimɓe na? Malla modibbo min ka, o ɗo minanta modibbo ɗo, ngam naa ɗum lenyol amin. Modibbo ɗo ka naa mo région amin. Modibbo ɗo ka o wari wari, modibbo ɗo ka o koɗo, modibbo ɗo ka ni min nananta mo. Min ko waaju ɗo min ka je ɗume je modibbo wuro amin on min nanata. A ginnaaɗo na? Islaama anndaa baɗɗe ɗo. Ɗo pat Islaama ka walaa non, kanjum nanu ko ɓe waɗi goɗɗo ɗo. Wi mo ni Allah on yiɗi ma. Ngam Allah ka yiɗaa manani ma sefodu. An bo a waɗi ka wi'a sefan. Ay, ɓe meedi ma, bisimilla. To yande feere bo yande daada maako ɓe mo kay, daada kam kay, ɓe meedi mo. Ngal baaba bo yaha yande feere ɓe mo, e min accepti ma. Amma fu be réserve. Nga a jilli gara. Daada ma feere, baaba ma feere, min kam min marta hoolaare be ma. Nga tata min wolwa sirriiji amin feere, a jingana ɗo daada ma, a matina yimɓe feere. Ɓe saklay men na? Ɗo pat Islaama anndaa ɗum. To Islaama wari wolwi haala ɗo ngam a waatana hoore ma hakkilo. A laara an ka alaaqaaji ma be yimɓe pat ɗo mahiraama dow ngam Allah be Annabiijo na? Dow may a yiɗirta yimɓe na? Dow may a wanyirta yimɓe na? Ko an kam a yiɗan goɗɗo ngam raison mon tan? To wuro mon gooto ni, Allah waɗa o geddo Allah, Allah waɗa o mbaroowo, o agresseurjo, walaa ko yaani ma, mo amin on. Ko ɓe nangi mo ɓe yaari soja haɓda, a wurtina mo ngam ɗume? Mo amin on. Islaama anndaa mo amin ɗo. Islaama ka anndi a julɗo na? Abil islami la aba li siwahu, iza iftakharu bi Qaysin aw Tamimi. O wi baaba am ɗo ɗum Islaama on kam. To yimɓe jukira be Aws, lenyol Awsinko, malla bo Tamim, le'i ɓurduɗi margo daraja haa Arab'en, o wi min kam mi ɗo jukira be moy? Abil Islam. Baaba am woni Islaama. Kanjum Al-Qaradawi haa shati maako wi'a, "La tasal an unsuri an watani, unsuri islamu dini wa abi." Tata ƴamam min ɗo asli am ɗumejum. Mi moyjo? La tasal. Mi moyjo, wuro am toyi? Asli ummorde am toyi? Unsuri islamu dini wa abi. Min kam pat Islam on woni diina am, baaba am be daada am pat. Na ɗon julɗo kam. Amma hannde warti julɓe hannde walaa no enen ɗo en yahira yeeso. Ngam hannde en pat naa non en woni. Tawi wi'ama oɗo kam, mi anndaa mo. To a to janngi kam, o moyjo, moy baa maako? Hoore baaba ma. A nan ɗo a wi'a Allah yaafu mo ɗo ka boɗɗum. Ko min wi'a mi ummita mi wara mi holla ma mo ngam haa yerda amin. Saknay mina. Gonga ni. Ba a maayi na hannde wi'a ma kay, wallahi o ɗo, o wari wari on haa wuro, min anndaa mo, naa o asliijo wuro. A'a, naa o njaajino wuro, naa o, a'a, o mbuɗa on to yiɗi. Akka a julɗo on tan timmi. To goɗɗo on la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, o be anndal, o be diina, nanu waaju maako, wayta to yaadi be Qur'an be sunna. To yaadaay bo nana o goɗɗo. Ko a jotta ni a wi'a sey ko mo sey a annda ɗum ɗo. To a anndi mo ɗo, ɗume ɗum ɓeddanta ma haa ngeendam ma? Kanjum nde hakke feere haa nder khulafa ɗo, goɗɗo windani, bejjiti moy on windani moy, amma mi anndi qissa may kam. Ka ɗo wara hoore am. O wi mo ne o yeccam Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu be Usman ibn Affan moy ɓuri nder maɓɓe? O wi anndugo Usman ibn Affan ɓurdan walaa ko ɗum ɓeddirta ma haa diina ma ko peetel. Anndugo mo daraja maako tawi bana no waɗirta bo walaa ko ustata mo ko peetel. Banni Ali ibn Abi Talib bo radiyallahu anhuma. Amma ko latti woni dow hoore ma ka anndugo an ɗo ka a ɓurdan haa Allah na? Ko an ɗo a walaa daraja haa Allah, ɗon suklete no sika. On ma ƴama a wi'a moodibboojo mayɗo, yimɓe walla Allah mayɓe na hannde a wara wi'a moy ɓuri wayne. Bana hannde ɓe jooɗata ɓe juge yimɓe ɗo. Wayne ɓuri wayne anndal, wayne ɓuri wayne fasaha, wayne ɓuri wayne kaza, wayne bo min kam mi nanta waaju maako, o fottinta yam sam. Na ko o wi ɗon a nanata deerɗam, ko o wi may ɗo Allah on wi ɗo on a nanata. Ko o wi may ɗo Annabi sallallahu alaihi wasallam wi ɗon a nanata. Ko noy? Amma kay goɗɗo on. Goɗɗo on a nanata. Goɗɗo kadi mujarrad, kanko o yottinoowo tan, wa ma ala rasuli illal balagh. O yottinoowo nelal tan. Musa alayhi salam, o ɗon nder annabo'en ɓurduɓe timmugo njowo. Haa annabo'en ko Allah neli be nelaaɓe pat walaa timmuɓe njowo ɗo, o ɗon nder maɓɓe. Na bani na? Shara'a lakum mina ad-dini ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Nder annabo'en njowo ɗo, o ɗon nder maɓɓe. Amma kanko ɗo o nyondo. Bay goni yaake nde Allah neli mo ɗo, o wi Allah min ɗo mi nyondo, mi waawata to ngonmi ɗo wolde am ɗo faamugo may ɗo saɗi masin. Nde ka hoosu annabi neldam be deerɗam Harun, huwa afsahu minni lisanan, na bani o wi na? O wi o ɓuratam waawugo margo fasaha. Neldu mo be am ngam to e ɗo wolwana himɓe ɓe nana. Allah accepti annabaaku. Nden ka holli ma annabaaku je Harun heɓi ɗo sababu may moy? Musa alayhi salam. Amma o waawata wolde. To wolwi wolde maako ɗo, daqiran a faamata ko o yiɗi fiigo. Amma be non pat, annabi Harun yottata mo daraja. Nder annabo'en nelaaɓe njowo ɗo, ɗon nder maɓɓe. Ngam may haɗi yimɓe jaɓana mo na? Kanjum on en mbi'i ma wi'ugo hannde goɗɗo wi'a ma, wallahi, goɗɗo feere sarrahna, min kam nanta waaju wayne. Waaju maako velata yam. Kanko bo majjum o tikkim de. O tawi hefta ko o ɗo may wi'ata ka Allah, o hirtani o ɗo ka o yottinoowo ko Allah wi. Yottinoowo ko Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi, la ghayr. Himɓe jaɓani mo makkal, himɓe jaɓanay mo makkal, ngam a nanay waaju maako ko watta mo. E to a nani a huutiri ɗo, ɗo won a nafi hoore ma. Nan ko wi'ata ma ɗo ka ɗum bolle Allah na ko bolde Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗo pat e ɗo wula haala seefodu yotti men, yotti men non dey. Waɗi mi nanata wayne, wata ɗume ko waɗi? Seefodu. Goɗɗo ɗo kam mi annda o moyjo mo, mi nana waaju maako je ɗume. La. Ne kam, Islaama kam annda seefodu je en darni ɗo. Wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila li ta'arafu. Allah mi waɗi mon leƴƴi feere feere, cuuɗi feere feere, asliji feere feere, leƴƴi feere feere, ummaatooje feere feere, ngam on anndotira tan. Amma na ɗum daraja kanjum kam. Allah wi, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ɓurduɗo mon daraja haa Allah kam, mo ɓuri mon hulugo Allah. Nden ka an ka daraja ma kam hulugo ma Allah. To a ɓuri goɗɗo kulol Allah, a ɓuri mo. To o ɓuri ma hulugo Allah bo, o ɓuri ma haa Allahu azza wa jalla. Laaru tabbat yada abi lahabin wa tabba ɗo, Allah ɗon haala daga ngol fuɗɗi fuɗɗoode maagol haa ngol timmi. Abu Lahabi be debbo mum. Hatta juldugo be maagol fu ɓe hulan. Liman'en fu to janngi ngol hannde sey jooɗa nduuɓu ka tema. Ngam ɓe wi'a ɗum suura ɗo ka kay. Tabbat. Yimɓe maayana wuro. Jawre bo saka yaara yeeso no mi annda. Walla moy hulan. To banni may, yo, ɓe yaara ka yeeso, ɓe wi'a ɗo liman ɗo ka o ɗo julda be tabbat balɗe ɗo pat. Wot sharru haɓɓi. Wala sharru haɓɓi ɗum aya Qur'an. Ko waɗi ɗum bappa Nabi sallallahu alaihi wasallam on. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. O ɗon nder yiite. Bilal goɗɗo aljanna, to lenyol huwi ɗo? Lenyol huway, nden kam en acca baɗɗe men ɗo, ko en yiɗi wartirgo hannde ɗo. To en lortan e leƴƴi ɗo, en sankitan, en wartan, goɗɗo wallata goɗɗo ngam Islaama, wallata goɗɗo ngam Allah, yiɗata goɗɗo ngam Allah. Waɗa a ɗon wanyi goɗɗo meere, a annda ko a wanyiri mo. Raison mo en feere feere. A'a, lenyol amin feere feere. Min ɗo mari min kam réunion ji amin. Min jaɓata goɗɗo feere wara jaranno ka wara. An ɓiya penno ma feere, daada maako feere ɗo, kanjum baa maako feere ɗo, wato a yiɗa mo. Islaama jaɓata ɗum, deerɗiraaɓe en, himɓe haa men ɗo, himɓe aawi aawre may, yarni nde, jotta ka nde wili, jotta ka nde ɓadi ɗume, leggal may fuɗɗi rimugo. Ɗon masiibo. Amma an ka taa wonu nder maɓɓe. Laysa minna man da'a ila asabiyatin wa mata ala asabiya. Wala nder amin julɓe mo ƴowniri himɓe haa jingango lenyol, be jingango nokkuuje. E non bo mo mayri be jingango lenyol. Yo kam, hadis ɗo wato haa hoore ma. To a dursay ngol be arabiya bo, dursu be fulfulde. Wala nder amin minin julɓe mo ƴowniri himɓe haa ɗume? Jingango lenyol. Wala nder amin minin julɓe, annabiijo wi, mo mayri be ɗume o ɗo jingana lenyol. To a wala nder julɓe, kana a watta e nder ngal. E nonnon Annabi sallallahu alaihi wasallam wi haa deydey ko mi wi ɗo, yiɗugo goɗɗo yiɗan ngam yiɗugo Allah, e yiɗugo Nelaaɗo Allah, o wanyan goɗɗo bo ngam ɗume? Ngam Allah may yiɗa mo, annabiijo yiɗa mo, malla bo annabiijo yiɗa huunde may, Allah yiɗa nde. Dalila may konngol Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba lillah, wa abghada lillah, wa a'ta lillah, wa mana'a lillah, faqad istakmala al-iman." Annabiijo, ko mo yiɗi goɗɗo ngam Allah, o yiɗi ngam Allah. Ko waɗi o yiɗi goɗɗo may? Ngam oo ɗo may ɗo, ɗon woni bana no Allah yiɗi. O wanyi huunde bo ngam Allah, o wanyi goɗɗo bo ngam ɗume? Allah fuu yiɗaa mo. Jotta mbaroowo ko'e. "Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban." Jimtuɗo pat, Allah wi ko moye mbari goɗɗo mu'miniijo be haɓɓere, mbarjaari maako jahannam, o duuma nder jahannam. Allah tikkani mo, Allah naali mo, Allah siryani mo yangada mapindiha nawka. Allah ɗon yiɗi mo na? Walaa geddal Allah wolwini ngal banni kulniiɗum bana mbargo goɗɗo. Ngam bandiraawo ma, masalan, lenyol mon gooto, o ɗon agressa, o ɗon mbara himɓe. Tum, a ɗon yiɗi mo ngam ɗume? Ngam huunde ɗo. A be imanaaku na? A walaa imanaaku. Goɗɗo on, masalan, jarginaajo nangata mbi'a mbara himɓe haa ladde, nanga jafta jawle. A yiɗa mo na ngam o bandiraawo ma? Walaa no a yiɗira mo. Goɗɗo kam a yiɗa. Annabiijo, ko mo yiɗi goɗɗo ngam Allah, o wanyi ngam Allah, o hokki goɗɗo ngam Allah, o anndi to mi hokki oo ɗo huunde ɗo nde nafan mo, o yaara nde haa Allah yiɗi, on waɗi mi hokki mo. Amma to mi hokki mo, mi anndi o yeddira Allah be maajum, o wadda bononda, a hokkan mo na? Kanjum Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi ɗume? O hokki ngam Allah, o waɗi ngam Allah. O ma o hokki ɗum ngam o anndi oo ɗo kadi to hokki ɗum ɗo yaran ɗum haa Allah yiɗi. O bo o hokkay ɗum, ko waɗi o haɗi ɗum, o sali hokkugo ɗum, ngam o anndi oo ɗo yeddiran Allah be ko o hokki ɗum may. Annabiijo, faqad istakmala al-iman. O timmini imanaaku. Man ahabba lillah, wa abghada lillah, wa a'ta lillah, wa mana'a lillah, faqad istakmala al-iman. Ko moye hokki goɗɗo, yiɗi goɗɗo ngam Allah. Mi yiɗi wayne ɗo ngam kanko ɗo ɗon ɓoosi dow diina Allah. Mi yiɗi wayne ɗo kanko ɗo, yiide bo na anndi yiide kana nder ɓernde. Mi yiɗi oo ɗo ngam kanko ɗo ɗon bana no Allah yiɗi. Kanjum waɗi mi yiɗiri mo. Mi wanyi wayne bo ngam ɗume? Kanko ɗo o mbaroowo ko'e, o agresseur, o mbaroowo, o jeenoowo, o geddo Allah, o nyaamo haram. Kanjum waɗi mi yiɗaa mo. Mi hokki oo ɗo bo ngam mi anndi ko mi hokki mo ɗo ngam Allah, mi anndi o naftiran be maajum, o yaran ɗum haa Allah yerdinta. O bo mi hokkay ɗum ɗo ngam mi anndi to mi hokki mo o yeddiran Allah be ko mi hokki mo ɗo. Kanjum waɗi mi haɗi mo. Annabiijo, to kuuje ɗo nayi woni haa goɗɗo kam, o timmini imanaaku maako. To ɗe woni haa ɗo. Wa bina'an ala hadha, mahugo dow haa deydey ko hadiisol ngol en wolwi ɗo, fa jami'u ibadillahi salihina yuhibbuhumul muslimu wa yuwalihim. Kala jiyaaɓe Allah laaɓɓe kam pat, julɗo ɗo yiɗa ɓe, o yiɗa ɓe yiide saatunde haa ɓernde maako. Wato to goɗɗo muuminiijo ɗo, walaa mo nani belɗum yotti mo. Wato ko mi wiyata ɗo hakkilo. Attahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibat. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. To a salihiijo ɗo, kala waɗuɓe attahiyatu nde weeti pat haa duniya ɗo pat, innde ma ɗon ton. A meeɗi hirsugo non na? No a lattata salihiijo? Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Jam Allah tabbito dow amin be dow jiyaaɓe Allah salihi'en. Haa Makka ɓe waɗa du'a, ɓe waɗani ma. Haa Baitul Maqdis ɓe waɗi ma du'a. Haa Madina, a ɗo haa ɗo yimɓe juulooɓe, a ɗo pat wuro ɗo pat wi'a, "Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin." To na a salihiijo, a walaa nder ton. Allah kana yiɗi, ni ka holli min ɗo, a wi'an, jotta ɗo attahiyatu nde ɗiɗi en wi ɗum en pat haa juulurde ɗo pat, to Allah jaabi a ɗon nder may, yimɓe ɗo pat wi, "Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin." A nanata ɗo yiɗi belɗi jama. Amma yimɓe kam suklay ɗum kanjum. Kanjum nden kadi haa nder juulde ma, yimɓe juulɓe pat waɗana ma du'a, "Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Jam Allah tabbito dow amin e dow jiyaaɓe Allah salihi'en, laaɓɓe. Assalamu alayna na hoosan amin, min fuu amin. Amma o lori o herti jiyaaɓe Allah salihi'en. A ɗon nder maɓɓe na? Ɗon woni su'al. Nden kam en wi'ni kam jiyaaɓe Allah salihi'en pat, goɗɗo ɓii Aadamaajo yiɗa ɓe, yiide saatunde, wonda be maɓɓe. Wa jami'u ibadillahi al-fasiqin an amri Allahi ta'ala wa rasuli yubghiduhum wa yu'adihim. Jiyaaɓe Allah fasiki'en, yeddooɓe Allah, ɓe ɗowtanta Allah, ɓe umritita be umroore Allah, ɓe umritita be umroore Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗo bo julɗo ka yiɗata ɓe nder ɓernde maɓɓe. Ko ɓe lenyol ngolewol. Ko ɓe lenyol ɗume? Ngolewol. E non bo, wada baynana wa baynakum al-adawata wal bagda. Derɗiiko ma on o agresseur, o mbaroowo ko'e, na a derɗam. An a mbaroowo ko'e, min mi julɗo. Ɓikkon annabi moy? Adam alayhi salam. Na ɓe ɗiɗi na gooto mbari gooto? Na, na, na. Oo ɗo saaliijo bo geddo Allah. O wi mi mbarete on, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka li aqtulak. Inni akhafu Allaha rabbal alamin. To a mbarata min kam, mbarata ma, mi huloowo Allah, mi mbarata ma, mbaram. O mbari derɗiiko go. Hande mo mbari goɗɗo pat haa hande, hakke may lortanan mo. O ɗon nder jahannam, wal iyazu billah. Nden kam banni on Islaama kay. Jiyaaɓe Allah ɗowtanooɓe Allah ma ɓii Aadamaajo yiɗa ɓe, ngam umroore, ngam banni on Allah wi'i. Jiyaaɓe Allah yeddooɓe Allah bo, faasiki'en bo ɗume? Goɗɗo yiɗataa ɓe haa nder ɓernde mum. بيد أن هذا غير مانع للمسلم أن يتخذ إخوانا أصدقاء في الله عز وجل، يخصهم بمزيد محبة وداد. O wi'i no be ɗo kana yiide amma tan, jiyaaɓe Allah sali pat, amma o wi'i, nde latti banni kam julɗo ɗo, wato غير مانع, wato haɗaaka sam a tefa julɗo haa nder julɓe may sali'en may ɗo, a tefa woɓɓe feere ka a takka yiide lamnde wona hakkunde mon ngam Allah. Yimɓe pat na jiyaaɓe Allah sali'en, amma jotta ka tefu ɗume haa nder jiyaaɓe Allah sali'en may ɗo, a wartira ɓe feere ka ɗum derɗiraaɓe ma, ɗum soobiraaɓe ma, ngam ɗume bo? Ngam Allahu azza wa jalla. A hertira ɓe be ɗume? بمزيد محبة, a ɓeddana ɓe yiide. وداد, be goddal bonngal. إذ رغب الرسول صلى الله عليه وسلم في اتخاذ مثل هؤلاء الإخوان والأصدقاء. Ngam annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam solni himɓe heɓugo irin derɗiraaɓe banni be soobiraaɓe banni. Annabiijo solni himɓe tefa irin maɓɓe ɗo. A tefa soobiraawo ma mo a soobirta ngam Allah. Ngam to a soobiri be buuɗaare ɗo, a waskata e ngal. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Nyande darngal goɗɗo ngata kooli mum mone, kontoni min ɗo kam mi tokkino laawol annabiijo. Ko tokkata may ɗume wasmitata? Allah, kontoni min kam mi sobrayno be wayne, mi yiɗi wayne. Khalil, wato yiide saatunde, mi ɗo yiɗi mo, soobaajo am. Mi sendita sam, daande be hoore, to o yeddi Allah ma mi yedda. Ko waɗi pat min kam soobaajo am daande be hoore, min kam mi sendirta. A wasmita nyande darngal, ngam yiide a yiɗi mo ɗo na ngam Allah ɗo, a tammi wasmitugo, ngam o geddo Allah, o mbaroowo ko'e, o goɗɗo shirku, o goɗɗo bid'a, ɗo yiɗi mo ɗo, a wasmitan ni. يا ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Taweno wale min kam mi soobirayno be wayne, ko waɗi? لقد أضلني عن الذكر. O majjini am, mi acci laawol Allah, mi acci laawol Qur'an, mi acci laawol zikri. Mi warti mi innata Allah, mi jangata Qur'an, mi sennata Allah, mi watta askaruji pat mi watta. وكان الشيطان للإنسان, shaytan na andi haɓanta ma boɗɗum kam. Nden kadi latti banni kam tata an bo a wasmita be soobiraagu ma be himɓe ɗo, an kam mo a tefata a soobira. Kulu Allah laɓɗo. Goɗɗo to a yerdi diina maako, a yi o kulu Allah, tefu mo a soobira ko a ɓedda takkugo mo. Ngam annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, المؤمن إلف مألوف، ولا خير فيمن لا يألف ولا يؤلف. Muuminiijo ɗo, o wooweteeɗo, o woowoowo himɓe, ko moye soobaajo maako. To a tefi soobirgo be muuminiijo ɗo, walaa ko hoyi bana may. Ngati firata ma dala, na ngam duniya sakko a wi'ani huunde may ɗo dari, malla huunde feere intérêt, ngam Allahu azza wa jalla ɗo yiɗi mo. A yiɗa goɗɗo ngam Allah. A yiɗa mo ngam Allah. A hokka mo ngam Allah. To o hokki ma bo a jaɓa ngam Allah. A ɗo yiɗi mo. E nonnon Annabi sallallahu alaihi wasallam wi ɗume? Khayru walaa haa goɗɗo mo woowataake, ɓe woowata mo. O woowata himɓe, himɓe woowata mo. Nden ka holli banni ni ka sey a tefa muuminiijo ɗo, a takka ɗum takkol ɗume? Saatungol, a wartira mo ɗum deerɗiraawo ma. وقوله صلى الله عليه وسلم, Annabi sallallahu alaihi wasallam wi haa fahin, إن حول العرش منابر من نور عليها قوم لباسهم نور ووجوههم نور ليسوا بأنبياء ولا شهداء يغبطهم النبيون والشهداء. فقالوا: يا رسول الله، صفهم لنا. فقال: المتحابون في الله والمتجالسون في الله والمتزاورون في الله. Hadiisol ɗo tilimngol masin. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yande darngal ɗo, ɓe waɗan mimbarji mahiraaɗi be annoora. Himɓe feere wonan ton, ɓe ɓorni limse pat ɗum annoora, geese pat ɗum annoora, naa ɓe annabo'en, naa ɓe maayi haa laawol Allah. Hatta annabo'en fuu ɗo hayɗina ɗum moy'en ɗum ɗo. Anndi annabo'en kam ɓe ɗo anndotiri. Ɓe wi'a ɗo bo moy'en ɗo. Ɓe ɗisana ɓe mimbarji haa deydey ɗume yande darngal. Hatta ɗume, naa ɓe annabo'en, naa ɓe moy'en, naa ɓe maayi haa laawol Allah. Ɓe ɗo ɓorni annoora, geese pat annoora, moy ɓe pat yi boɗɗum. Hatta annabo'en fuu ɗo hayɗina ɗo kadi moy'en ɗo. Allah. Ɗume on? Nde annabiijo bani, sahaaba: "يا رسول الله، صفهم لنا." Sifan amin ɗum moy'en ɗo. Naa ɓe annabo'en, naa ɓe maayi haa laawol Allah, naa ɓe dow daraja tilimka masin bana maaka. فأولئك مع الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Annabiijo wi: "المتحابون في الله." Yimɓe on yiɗotirɓe ngam Allah haa duniya. Ɗum kamɓe on Allah may teddiniri banni ɗo. Kanjum ɓe wi'ata ma way goɗɗo ka nafata goɗɗo alaakira. Ndaa ɓe ɗo ka Allah rassemblan ɓe. Ɓe hawran ton. Seeta wonan haa ton. Wato bako Allah seeta ɓe ka walaa mo nafata ko moyjo, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. Yande ɓe ka ko moy doggan ko moyjo. Amma to yaake darngal may Allah seeti ɓe, ɓe ka nasti aljanna, ɓe wallotiran. O ɗo, to goɗɗo kulu Allah, o wi'a to wayne. O wi'a, "A wayne ɗo kaza, o ɗo ndirite. Allah jaɓu seeta am. Allah useni o ɗo kaza, o jurumɗo, Allah jaɓa seeta." Malla bo daraja maako feere feere, aljanna fuu darajaaji feere feere. Ɓe hoosa daraja ko ɓe wa'itina haa daraja mo on may seeti may ɗo. Wala yashfa'una illa liman irtada. Amma ɓe seetataa sey mo Allah may yerdino daga duniya ni. Ka to a ɗo waɗa kuuɗe boɗɗe haa duniya ɗo, a heɓan seeta. Nden ka ɓe ɗo, moy en ko ɓe ɗo, annabiijo, al mutahabbuna fillah. Yiɗotirɓe ngam Allah. Wal mutajalisuna fillah, ɓe jooɗida ngam Allah. Naa intérêtji feere. Ɓe jooɗa ngam Allah. Ɓe jooɗa babal janngirde banni hawrata ɓe. Haa juulurɗe ɓe jooɗan, ɓe jooɗidan haa juulurɗe. Ngam Allah on hawrata ɓe ko nde pat. Naa ngam intérêtji ɗume? Duniya. A tawa goɗɗo feere Allah harmina mo babe banni pat o jooɗa. O jooɗa ngam Allah haa waɗa ɗume? Yaake juulugo, juuli timmini bo ko jo'ini yimɓe. Yaake nyaamugo nyiiri. Jonta ɗo ni way goɗɗo wara wi'a jooɗan haa juulurde nana ɗume. Min ko ɓe waajata pat ɗo haa téléphone am ɗo. Walaa ko mi walaa. Groupeji ɗo pat mi ɗon nder may. Ɓe ɗon heɓana mi kuuje pat, ɗo pat he'ataa ma. Ɗo ka jooɗorsigo ngam Allah ka ɗume a rati. Nonnon na ko naa non? E nonnon, wal mutazawiruna fillah, yillotirɓe ngam Allah. Goɗɗo yilla goɗɗo ngam Allah. Ɗo ɓe ɗo on heɓata daraja kulniika ɗo. Nden ka laare ɓe, ɓe yiɗotiri ngam Allah, ɓe ɗo jooɗida ngam Allah, ɓe ɗo yillotira ngam Allah. E nonnon Annabi sallallahu alaihi wasallam yafan, inna Allaha ta'ala yaqulu haqqat mahabbati lillazina yatazawaruna min ajli, wa haqqat mahabbati lillazina yatanasaruna min ajli. Allah wi, yiide maako tabbitani ɓen yillotirɓe ngam maako. Wato ɓe yillotiri naa ngam lenyol hawri ɓe, naa bandiraago hawri ɓe, naa raison hawri ɓe, naa kuugal hawri ɓe, naa ɗume, ngam Allah tan. O numa wayne ɗo, umma o yilla ɗum. Allah wi yiide maako tabbitini haa yimɓe yillotirooɓe ngam ɗume? Ngam maako. E non bo yiide maako tabbitani moy en yimɓe wallotirooɓe ngam Allah. Ɓe wallotira ngam moy? Allah. Ɓe wi oɗo deydey walleego, ɓe walla ɗum. Ngam moy bo? Ngam Allahu azza wa jalla. Naa ngam haa oɗo may mana ɓe, naa malla bo ngam yimɓe mana ɓe wi'a ɓe waɗi kaza, ɓe waɗi kaza, ngam Allahu azza wa jalla ɓe waɗi. Ngam Allah ka ɗon anndi ko woni haa ɓernde ko moyjo. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi men hadis en fuu mon en ɗon anndi ngol, "Sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluh. Imamun adilun wa shabbun nasha'a fi ibadatillahi azza wa jal, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid, idha kharaja minhu hatta ya'uda ilayh, wa rajulan tahabba fillahi fajtama'a ala dhalik wa tafarraqa alayh, wa rajulun zakara Allaha khaliyan fa fadat aynah, wa rajulun da'athu imra'atun dhatu hasabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuh." Annabi sallallahu alaihi wasallam wi yimɓe jeeɗiɗo ɓe wonan haa ɗowdi al'arshi yande darngal, yande may ɗowdi walaa sey ɗowdi Allah. E pat ɗo sogli haa nder hay hay tan ɗo, kamɓe kam ɓe anndaa ɓe ɗon haa tribune d'honneur be Allah. Ɓe ɗume haa tribune moy? Haa tribune Allahu azza wa jalla. Ɓe ɗon wondi be annabo'en, be tilimɓe. Wato ɓe anndaa bonondaaji laahira ɗo pat. Be kuleeɗe ɗume? Laahira pat. Ngam ɗume? Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ɓe kulol daga ɓe maayugo, kulol walaa, suno walaa. E non bo haa darngal bo ɗume? Suno walaa, kulol walaa. Annabiijo jeeɗiɗo may ɗo a laara kadi a ɗon nder pat may ɗo a foti a nastana malla bo a ɗon nder maɓɓe na? To ɗon nder may ma seyu to dogu dow may. E to naa bo fuɗɗu bojji daga jonta malla bo ɗume a haɓda a warta bam a heɓa nder maɓɓe. Ɗume arandeejo may? Annabi sallallahu alaihi wasallam wi go'o nder maɓɓe, ɓe njeeɗiɗo ɓe Allah ɗownata haa ɗowdi mum. Yande ɗowdi walaa sey ɗowdi Allah may ɗo, imamun adil. Imamjo adiliijo. Wato kala ardungal pat Allah hokki mo ɗo, o maran adilaaku haa ardungal may. Sawa'un haa andal, haa daraja, haa njawdi, haa Allah ardini mo pat, o laatan ɗume? O adiliijo. Wa shabbun nasha'a fi ibadatillah. E derkeejo o ummi haa rewugo Allahu azza wa jalla. Ko o ummi kanko o anndaa njeenu. O anndaa kaza, o anndaa ɗume. Enen bo hannde ka to derkeejo wi tokkan diina kam, yimɓe pat turtora mo. Goɗɗo waɗay nderkaaku mum ka sey nde tammi waɗugo. Moy waɗay nderkaaku? Wato baygo moy yiɗata geddo Allah? Na banni na? Nanu kadi. To a derke daga a ummi an ɗo, a anndaa yoɓa juulde, a anndaa yoɓa suumaye, a walaa wakkati diwata ma, an ka a ɗo juula, a anndaa njeenu, a anndaa zambaaji ɗo. Yande darngal kadi ko Allah récompense te. Amma hannde a wi'a goɗɗo derkeejo tokku diina, o wi'a ma wallahi kay, kay, kay. Derkeejo jonta ka foti na? Nderkaaku, sukaaku. Ko yimɓe anndi o ɗo yedda Allah wi'a ma sukaaku on, nderkaaku on. Hatta warti to goɗɗo irin ko mo jeenata haa men ɗo wara o tora debbo fuu o heɓataa. Ɓe fuɗɗa wi'ugo to soobiraaɓe maako en laara mo le kam moy kam wayne ɗo ka o jamo bo na, won mo on anndi ni na, ni na. Wato ngam jeenata. Nan de haa e luttata enen ɗo, haa e lutti ɗo, a'uzu billah. Nono goɗɗo jamo bo ni banni ɗo kam, kay, ɗo kam. Jotta ka sey warta goɗɗo jeenata ka to ɓanga ka sey ɓe yaara dofta, ya waɗa examen na, ɗume na, ɗume na, a fota a faama ɓe. Hakkin jeenu haa warti amin ɗum huunde on waɗeteende. Ɗo kam ala, na ɗum aybe. No innde may? Sukaaku way. A'uzu billah, geddal. Geddo Allah on innde maako. Enen bo way ɗume? Way suka. Sukaaku, moy waɗay sukaaku? Yimɓe feere ka Allah reeni ɗum, alhamdulillahi rabbil alamin, meeɗay anndugo irin baɗɗe ɗo. Sey goɗɗo law on annda mo geddo Allah ɗon hokka mo ɓinngel foti a. Al-khabisatu lil khabisin. Goɗɗo debbo nyorooɗo, gorko nyorooɗo ɓe ɓata mo. Az-zaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrik. Gorko jeenooɗo sey debbo jeenoowo bana mum, malla bo keefeero. Wa hurrima zalika alal mu'minin. Ɗume ɗo? Hakke ɗo haala derkeejo umma de. To derkeejo tokki diina ni a fattude ni, ɓe pat ɗo sittani non. O ka o nanay belɗum, o nanay, o tappay la belle vie. O nanay belɗum sam. Belɗum duniya, wala ko wiɗi ha duniya ɗo ko peetel. Belɗum ka lahira on. Balɗe maako no foti? Anndi balɗe maako no foti na? Kanjum on. Waati hakkilo, onon derke'en. Min kam min nayi. Ɗo ka laarani wa shabbun nasha'a fi ibadatillah. Min kam to min heɓino kanjum ma min heɓino. To min heɓi bo ɗo kanjum min kam sey gonɗi. Amma onon kana jotta kan on lattan jonta ma on latta ɗume? Top model. Un bon exemplaire. Nda wayne kulu Allah ko ummi. Ɓe anndi mo ha juulurde, ɓe ha babal janngirde, yimɓe ɓe anndiri mo banni. Nden kadi mi wa shabbun nasha'a fi ibadatillah. Ɗiɗaɓo may ɗum moy? Ɓaawo imam adiliijo mo tokkata, derkeejo on o ummi dow rewugo Allahu azza wa jalla. Allah waɗu derkeejo men nder maɓɓe. E nonnon wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Gorko on ɓernde maako ɗo jongiti be juulurde. Bay goɗɗo ɓernde maako ɗo seedata be juulurde. Iza kharaja minhu hatta ya'uda, to o wurti ɗo, o yaha o taska, o waɗa ni ni, malla bo kuuɗe maako feere, o lorta juulurde. To wakkati ɗon ka pat ha to wonta ha juulurde. Na min wi yimɓe warta jama'a tablig egga warta juulurde. Na kanjum min wi. Hadis ka wi'ay non. Hadis ka ɗo wolwana ɗume? Qalbuhu mu'allaqun bil masjid. Iza kharaja minhu hatta ya'uda ilay. To o wurti ɗo jotta ɗo masalan bana mangariba, o wurti ɗo o yahi ɗo ana ngara maako fitti o taska o lora hakkunde mangariba be isha'i ɗon wakkati peetel o taska o nanga maako wara o jooɗa. Amma tawa wakkati peetel ɗo ni, an bo heɓuli ɓernde ma jongita be juulurde, a heɓa a wona ha juulurde ɗo a jooɗa daga mangariba isha'i ka tun gonga hoore a banni. Nyiiri a ɗo nyaama ko a jooɗi a war bande ɗo ko waɗi, ko a ɓeddi. A ɗo ɓedda nawugo may tan a ɗo dilla bo waade a titi. Heɓuli wakkati ma je a jooɗa bo ha juulurde ɗo a janga Qur'an ma ni, a waɗa tun an kani hakkunde mangariba be isha'i ka a jooɗa a janga Qur'an ma. A jooɗa a senna Allahu azza wa jalla. Malla bo a jooɗan ha babal jangirde. Na won ko a heɓi. Amma an ka juulurde kam to mbi'a to ɓe ɗo yuwa ma. Diman sakkita minti gootel a turti nonnon. Ɓernde nonnon. Ɗo ɗume? Juulurde ɗo ɗum suuɗi Allah. Wala babal mari daraja yotti ɗume? Suudu Allah. Wala ko mari daraja yotti juulurde. En darjiɗina juulurde ɗo, en wona haa maaje. Innama ya'muru masajida man amana billahi wal yawmil akhir. Yimɓe wonooɓe haa juulurde tun ɓe yiɗa ɗe, ɓe wona haa maaje ɗo, be mahooɓe ɗe ɗo, mo nuɗɗini Allah be yande darngal on suklanta juulurde. An ɗo yimɓe wowra ma le ɓe wi'a wayne ɗo tun, wallahi wayne ɗo maayi. Wayne a hefta mo tun babal maako haa ɗo juulurde ɗo tun, to a yema juulurde ɗo ka o nyawɗo. Aha. Na ɗon yimɓe mari haaje? Amma wayne ɗo maayi, min kam mi hefta mo, kay, kay, juulurde ka o warata sam, wala no andira mo ustaz. An anda haala nyiddi? Anda ɗum nyiddi? Ɗo waagi. Yimɓe jur derke'en ɗo ɓe tinna ma haa a eftata mo. Ɓe wi'a ma kay a eftata mo ngam warta juulurde ka sam. Goɗɗo feere saali zaman Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ɓe wi'ino goɗɗo kulɗo Allah maayi. Wuro asni, Annabiijo wajabat. Bon wi'i ɗo banni. Ɓe ɗon ɓe jooɗi, Annabiijo konti jangirde mum ɗo jooɗi waaja, ɓe ɗo jooɗi juulurde, yimɓe feere bo saali janaiza feere, Annabiijo ɓe goɗɗo geddo Allah maayi. Annabiijo wajabat. Sahaba ni mo ni wayne min mani ɗum, min wi kaza, a wi banni. O banni Annabiijo, antum shuhada'ullahi alal ard. Onon seedooɓe Allah haa dow leddi ɗo. To goɗɗo maayi ma wayne kulɗo Allah maayi banni may, aljanneejo maayi. E noy an bo? Nder moy en to a maayi jonta a gonga ni? Na ɗum ɗum woni su'al ma. Accu mo maayi kana kanko o maayi, o maayiri be kuuɗe maako. E an bo no a maayirta? To a maayi ɗo, ɗume yimɓe wi'ata ɓaawo ma? Waj'al li lisana sidqin fil akhirin. Haa nder du'a Annabi ɗume waɗanan innoore wonde ɓaawo mi maayi bo. Ko yimɓe noy maayi daga duuɓi ujune kaza haa hande, inde maɓɓe ɗo lutti dow duniya ɗo. Ɗon yimɓe mari haaje, amma derke'en kanyum ka ɗo jooɗi geddo Allah non non. Juulata. To waɗi juulugo ma annda ko juulata. Babal jangirde a yi'ata geese feere ɗo ko a maayan. Ko jonta ma jangirde? Haa o nana huunde feere waɗana mo ni ni o ɓedda hulugo Allah ka mi yiɗa. Goɗɗo feere ko ɓinngel maako yiɗa wara jangirde, jooɗa jangirde. Ɓikkon feere to ɗo waɗa si nyukka. Nyukka ba, nyukka ɗume, saare maɓɓe ngata ɓe wara babal jangirde. Mo amin nan ko waɗi ha juulurde banni ɗo latti agresseur. Lawa ɓinngel ma yiɗi vooɗa, a yiɗa o vooɗa. To a yiɗi o vooɗa kana, an on hoosata mo wadda mo babal jangirde. Ay no mo janngirde ɗon haa juulurde, yaaru mo haa janngirde. To a yiɗaa debbo bo, a murna je goɗɗo feere ka ɗon. Est-ce que mi wadda mo jeyam on, min kaɗa suklay am kanjum kam. Amma yaaru mo haa janngirde le, a yaara mo waaju, o woowa waaju, o annda waaju ɗon, kanko bo o taskana ɗum. O yiɗan na o yiɗataa? Amma ko mo wara ni, ngaare wara ndap, jooɗa. Ɗo broodi limse wara jooɗa ndap, feere mum, to ɓikkon ma. To ɓe. Min kam mi anndanaa ɓikkon jotta kam mo anndi haa ɓe woni ma. Ɓe warti saare ma, ɓe wartay mo anndi. Feere sey 22 heures wartata, feere to ɓe, ɗume ɓe waɗa kadi? Allah ƴamataa ma na, amaana on Allah ƴamete. To pat en ɗon wolwa haala derkeejo latta ummidi be kulol Allah ɗo, himɓe yiɗaa ɗum haa société men. Ummaatoore men ɗo, ɓe warti ɓe yiɗaa julɗo ɗume derke daga derke ni. Ɗo huli Allah. Wartu ustaz an kam. Mi ɗon yi'a ma yiɗi wartugo ustaz ko ɗo be sembe sembe. Mi fuɗɗi wolwugo ɗo fa kaza har mi kaza mi yiɗi wartugo ustaz ko be ustaz ko ɗo nasta ma be sembe sembe mi yi'i. Amma ndaa mi ndaa ma. Ayi. Ɗo ɓinngel ɗo, wallahi amen ɗo, a tawa haa janngirde derke warta jooɗa pat, na saare maɓɓe yaari ɓe. Ɓe fondeki Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala ɓe yaha ton. Kono e banni, a tawa goɗɗo ɓoosi dow diina, alhamdulillahi rabbil alamin, amma saare kam walaa ko ɓe participata ton. Ɗo sey jooɗugo laaka ɓikkon zamanu hannde kam wooɗay, ɓikkon bonni moy moy, ndotti no arti bonnugo law ɓikkon tokki. Nden kam, shabbun nasha'a fi ibadatillah. Waɗu ɗo haa hoore ma. En wi ko tokkata ɗo, goɗɗo on ɓernde maako ɗo yungiti be juulurde. To o wurti juulurde may ɗo, wato o wurti ɗume, ɓernde maako ɗon wondi be juulurde haa o lorta. O juuli zuura ma, o ɗon reena nde ɓe seetita asira. To ɓe seeti asira bo, o ɗon reena nde ɓe reenata ɗume, ɓe seetita magrib. Magrib ndey isha, isha bo ndey subaha. Bannin julɗo. Ngam anndi walaa ko Allah ma waɗa doole ma nde joyi a watta sey ɗume? Sey juulde. Ɓernde ma jungita be suudu Allah. Wa rajulan tahabba fillah, ɗon mawdu'u janngirde men hannde. E worɓe ɗiɗo, ɓe yiɗotiri ngam Allah, ɓe hawri dow maajum, ɓe senndiri dow maajum. Haa waade wari senndi, ɓe yiɗotiri ngam Allah go, haa waade wari ɗume? Senndi ɓe, gooto e maayi. Malla bo wari senndi ɓe, ɓe yiɗotiri ngam Allah. To nden ka haa ɗo an may be hoore ma, ƴamu hoore ma. An ɗo won mo a ɗo yiɗi ngam Allahu azza wa jalla tan na ngam intérêtji kuujeji feere haa duniya? To banni man nden ka jogu soobaajo ma may. Jogu deerɗiraawo ma, a heɓi mo a nastida aljanna. A heɓi mo an bo ɗume a wonata tribune d'honneur. A annda bone laahira. E non bo a wonata ɓe waɗana mon manabira min nuri hannde darngal. Ɗo pat an ma tawa an mo a yiɗi pat ngam on bandiran, kuugal mon gootal, ummodal mon gootal, ɗume ɗume gootum, amma ngam Allah ka walaa. Mo a ɗo yiɗi ngam Allah? Non non. Mo a ɗo yilla ngam Allah on tan a yilli mo ɗo, a ummi daga saare ma ɗo malla ba on wayre ɗo waɗa mo ngam Allah tan a yilli mo, na ngam intérêt feere. Ɗon na? To hakkilay a meeɗay. Mi yilla mo meeɗay ka jeeri men. Masala ɗo hoosu masala min kana be mallum na. To goɗɗo wari ƴewni ma ni, wayne maayi, innde, do'a, kanjum tan, e je lutti bo Allah sene. An kam a meeɗay yaaɓugo saare am tan, to a yaaɓini an kam mi hayca mi do'a ɗon haa ɓoode ɗon tan. Banni? Ɗo ngam Allah on na. To kana min wara min darjiɗina moftorde ma on tan. To ya ustaz wayne fu wari, ustaz wayne wari heɓa ɓofta ɓolooji ya ton ni, ɓolo kam ɓe nyamata ton. Ka nyamdu ustaz en on. Ɓe nyamdu talaka en. A ya ɓofta gertooɗe ko meeɗay ɓoftugo, mofta moy moy kanjum tan. Yillu goɗɗo ngam Allahu azza wa jal. Goɗɗo mo a anndi kulu Allah pat yillu mo. A ɗo mari bandiraaɓe ma yillu ɓe ngam Allahu azza wa jal. A ɗo mari saare ma yillu ɓe ngam Allahu azza wa jal. A ɗo mari moodiɓɓe hulooɓe Allah yillu ɓe ngam Allahu azza wa jal. A ɗo mari ɓe a anndi nonnon yillu ɓe ngam Allahu azza wa jal. Nden kadi mi to a yiɗi a latta nder himɓe jeeɗiɗo ɓe Allah ɗo wonata les al'arshi ɗo na saɗay. En wi to a rati yaa to, ko a ummi an ka a annda haa ɓadi hiirugo na a hefti laawol, a hefti hoore ma, alhamdulillahi, ɗo fu hallay. Jonta ka ɗume habdu a yiɗa goɗɗo ngam Allah bo. E nonnon, wa rajulun zakara Allaha khaliyan. Haa nder maɓɓe fahin gorko on o siftori Allah feere maako, o ɗo ferwi, gite maako wanji gonɗam, gite maaɗo gonɗi vurta. An gite vurta na, gonɗi vurta gite ma, moy maayi? Moy maayi? Ɗo ɓernde goɗɗo yoora. Kanjum Annabi haa du'aaji ko molta, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa min aynin la tadma. Annabi ɗon molta ɓernde nde nanata waaju, hultorta, yankinta. A'udhu billahi be ɓernde. Allah reenam sharru ɓernde may. E non bo ɗo ɓernde gite ɗo nana gonɗam waajata. Annabi sallallahu alaihi wasallam o wi Abdullahi bin Mas'ud janngana mo Qur'an. Abdullahi bin Mas'ud janngana mo. Yaake mo he'i ma daruɗo, Abdullahi bin Mas'ud yehi tawi gite gonɗi ɗo wurta gite maako. Annabi meeɗa jannga Qur'an ma banni ni feere ma suudu ma gonɗi wurta gite ma. No ɗi, gal toy gonɗi ma tokkata wurta? Yeccam. Aɗa anndi ko a janngata na? Nayi feere ma. Ɗo fu ko watta may ɗo sey a tiiɗa. Ngam Allah ka to a tiiɗi ɗo Allah may wallete. Himɓe haa men ɗo ɓurna pat janngataa, ɓe wi'a ma min naywi, minin kam min waɗi. Yaake Islam wara ɗo, Annabi sallallahu alaihi wasallam duuɓi noy mari? 40. Yaake Abubakar Siddiq kombi duuɓi may mari. Sahaaba en ɗo pat maɓɓe presque ɓe feere ɓuri 40, feere bo ɓadi, feere bo 30 gelle. Haɗi ɓe janngo diina Allah, faama diina Allah na? Haɗi ɓe durso Qur'an na? Ɓe anndi aaje Qur'an, ɓe wi'a min saalataa aaye 10, sey to min janngi ɗe, min dursi ɗe, min faami ɗe, min anndi ko woni haa maaje law min saala min yaha yeeso. To a wi'a a dursan nde weeti pat aaya gootel gootel. A dursataa Qur'an na? A dursan. Amma ngole a dursi daga baama a dursi ma sabbi wargo Naasi ɗo, woodi ko a ɓeddi na? Sey ko a usti. Ngam jonta ka ɗume a anndaa maana may. Baama kana janngini ma, dursini ma bo mallum kanjum ko a juldata kana a heɓi, e an bo ko waɗi ɓaawo ɗon? A tefi no a anndira maana may na? A tefi a jannga ɗum a perfectionna, a jannga be tajwid bana no haani na? To a janngi may ɗo ka a faami ka a ɗo holla himɓe feere na, a janngina ɓikkon ma saare na? A ɗo laarta janngirde ɓikkon, mallum jannginta ɓikkon ma na? A ɗo waɗa non na? Ɗume ko watta en ɗo wi'a ɓernde goɗɗo ɗon siftora Allah, ɓernde maako, gite maako wanjan gonɗam. E nonnon ko laarani derke'en haa fahin. Plus laarani himɓe pat, amma derkeejo ɓuri. Gorko on, debbo feere ɗo mari daraja, ɗo mari njawdi, ɗo mari bote, pat ɗo hawri. Ɗaɓɓitiri mo hallende o, fa qala inni akhafullah. Min kam mi jeenataa, mi ɗo hula Allah. Ɗo fuu a heɓan nda récompense ma je Allah ma récompensete. Annabi Yusuf alayhi salam, top modèle. Ana jooɗa a wi'a way a laara joueur feere waɗi way ɗo, ɗume top modèle ma on ɗo. A'a, moy fan en wayne. Lattu fan Yusuf alayhi salam. O maraaɗo on, ɓe hoosi mo, ɓe sorri haa saare laamu. Debbo laamɗo on yiɗi mo. Fawni, meedi sukaaɓe pat, maɓɓi dammuɗe pat. Haɓdi haa ɓe njeena, o wi'i o jeenataa, o wi'i hula Allah, nangi mo, seekini mo limse ɓaawo pat. Kono o jeeni na? Innahu kana min ibadina al-mukhlasin. O ɗon nder jeyaaɓe Allah laɓɓinaaɓe, Allah may reeni mo. E kala banni, nden kadi an bo to an bo debbo ɗaɓɓiti ma, jotta ka ko ɓuri mettugo ka na debbo ɗaɓɓiti, an tefata. A tefa, tefa haa. Amma jini jawkon ma haa pat rien, yaggare on Allah, a tefa geddo Allah jurumɗo. E nonnon, haa nder ka ɗume gorko on debbo ɗaɓɓitiri mo halleende, o wi mi ɗo hula Allah. Deerɗiraaɓe, njeenu huunde dakkiiɗum, salte, elniiɗum. Goɗɗo laaɓɗo watta huunde nde. Banda ma haa men ɗo, Allah ɗo hoyni ceede ɗo. Boro ma 100 a ɓaŋan, sehiraaɓe ɗo bina ci'e ɗo. Pat himɓe ɓaŋata. Ko waɗi? Feesugo njeenuuji. Ngam njeenu may na ɗum aybe haa men. Ngam baa maako anndi, baaba ɗo anndi ɓinngel mum jeena suklay ɗum. Baka anndi minyum ɗo jeena suklay ɗum. Miiraawo anndi baka ɗo jeena suklay ɗum. Kaw anndi, bappa anndi, ɓe pat suklay ɓe. No njeenu may, no ceede may wonirta? Yimɓe pat, ci'e pat ɓikkon rewɓe sokki. Walaa mo te'ata ɓe. A'uzu billah. Ɗume soynde barka yottinta ɓe haa banni ɗo? Kay, wota kam mo hoosata responsabilité. To baaba ma ɓaŋayno danyi, a waranno duniya may na, siftoro kanjum kale. To baaba fuu geddo Allah bana maaɗa, o danyanno mana? Na o sufti goɗɗo on ɓii wayne, o tori ɓe hokki mo law danyi mana. Top modèle ma kana baama, wonu bana maako. Amma jotta derke'en pat ɓaŋata, bo 100 goɗɗo ɓaŋan. Kono ko saa'i a sippata a sefnan. A heɓan suudu ma, a waɗa nini, a nyamna debbo ɗo. Amma pat nda ɓe geese, ko a yi'ata wala. Ko waɗi? Ngam hoyti, ngam jeenuuji ɗon hoyti, hoyi haa ɓurten ɓe warti masiibo. An a banni hikka a rumti, hitaande nde a rumti, tum a ɗo jooɗi banni haa a maaya, a anndi nde a maayata. To a maayi asni, balɗe seɗɗa ɓe pat yejjita ma, amma to a acci ɓinngel ɗo, aw waladin salihin yad'u lahu. Goɗɗo acca ɓinngel salihin ɗo waɗana mo du'a, Allah yaafam, yaafu saarooji am. Ɗo pat a harmina hoore ma, waade wara daɗɗa ma dilla yen. Yimɓe pat to yari gaari ɗo timmi ɓaawo nyalɗe tati, anndi amin ka ɓurna pat siyasa to goɗɗo maayi. Yaha ton jooɗa yara gaari, nyaama nyamdu, wurta nyaama nyalɗe finiray. Nyalɗe may ɗo to timmi ɓaawo ɗon, ɓe yari gaari, ɓe waɗi, wayi ɓe mofti yimɓe, ɓe senda gooro, ɓe waɗa du'a, barka, barka, wayne maayi. Barka, barka mana na gooro ɓe sendata na? Gooro kana seyo na? Seyo mana, seyo mana nyalɗe kaza min ɗo nyaama, alhamdulillahi, hannde ka min jaɓa gooro bo, min jaɓa, ɓe waɗa du'a. To ɓe saali ɗo, haala may saali, sey an sey kuuɗe ma. Bisimilla, walaa ɓinngel waɗano ma du'a. Yimɓe pat yejjiti ma, ɓaawo ɗo duuɓi 30 mo anndi ma. Amma to a accino awdi ma, na ɓinngel ma ko waɗi kuuɗe khayru pat hewtete alakhira. Ɗo pat derke'en ɗo harmina hoore maɓɓe. A ɗo wi'a bo no waade may mbarirta derke'en may. An ka a ɗo mari hoolaare na? A ɗo mari garantie waade may nanngataa ma na? E nonnon ragareejo maɓɓe, goɗɗo on o hokki sadaka maako. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. O hokki sadaka ɗo, hakkino ɗo nyukkina sadaka maako bana wiigo ni o nyukkini nano fuu anndaa ko nyaamo hokki. O waɗi sadaka maako ɗo, o nyukkini ka. Ɗo ɗo nasaɗay. An bo to a ɗon hokka sadaka pat a yiɗi himɓe nana, non hande ka waɗi a wi'a ngol kam min bo to Allah muyi nde ɗo nastinta aljanna. Na nastinta aljanna tan ma, goɗɗo may wonan haa tribune d'honneur. O annda naange darngal ɗo be masiibooji ɗo pat kam min bo waɗan ɗo. A hoosa sadaka ma hokka hatta nano fuu annda ɗume. Ko nyaamo haa holla ma a nuɗɗina sadaka ma ɗo ta goɗɗo annda. Ɗo, nden kam en wolwi ko waddi hadisewol ngol ɗo, en wolwi haala ɗume, wa rajulani tahabba fillah. Ɗo nder himɓe njeeɗiɗo may ɗo, himɓe on ɓe yiɗotir ngam Allah, ɓe hawri dow maajum, haa waade waɗi senndi ɓe dow maajum. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'i haa fahin, inna rajulan zara fulanan, fa qala li hajatin laka inda? Qala la. Qala li qarabatin baynaka wa bayna? Qala la. Qala fa bi ni'matin laka inda? Qala la. Qala fa bima? Qala uhibbuhu fillah. Qala fa inna Allaha ta'ala arsalani ilayka ukhbiruka bi annahu yuhibbuk li hubbika iyyah. Wa qad awjaba laka aljanna. Hadisewol ɗo, ngol ɗon haa Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah neli malaa'ikaajo feere, goɗɗo feere yilli goɗɗo. O ummi o ɗon dilla haa goɗɗo may. O ummini jahaangal, o ɗon yilla moy? Derɗiiko ngam Allah. Allah yeɗi malaa'ikaajo, malaa'ikaajo bo shakkalna shaklu ɓii Aadamaajo. Waɗi bana ɓii Aadamaajo fotti be maako. Wi mo ni o, to a yahata mi ɗon haa wayne, a ɗon mari haaje haa maako na? O wi walaa. Ko yarata ma? O wi haaje walaa. Haaje on a mari haa maako na? O wi mi walaa haaje haa maako ko peetel. A ɗon mari bandiraagu on hakkunde ma be maako na? A ɗon yilla mo ngam on bandiran na? O wi la, na kanjum. Qala fa bi ni'matin laka inda, woodi huunde feere on caka mon na, ko laarani kuugal gongal feere, amaanaaji, malla bo jawdi maaɗa maako, malla bo amaana maako na hokkita na, woodi neemayel feere woni hakkunde ma na, malla bo waɗi ma mboondi feere on haa a rangda mo an bo na? O wi pat na kanjum. O wi mo ni kadi mi yillirta ma mo, ko waɗi a yillata mo? Na bandiraagu hawri mon, na haaje ma haa maako, na bo neemayel feere woni hakkunde ma be maako, ko waɗi a yillanta mo? O wi malaa'ikaajo, qala inni uhibbuhu fillah. Kanko o waɗa ɗum malaa'ikaajo, o wi min ɗo miɗo yiɗi mo ngam Allah waɗi mi ummini jahaangal, miɗo yilla mo. A meeɗi a ɗo umma daga ɗo a mara a yilla goɗɗo ngam Allah na? Haa wuro man a yillay sakkonta. Majjina 200 mere aller retour. Mi yilla mo, mi heɓa ɗume? Ɗum na masiibo na? Nanu o ɗo ummini jahaangal on, na o ummi o dilla fattude woore wuro gooto. O dilli jahaangal on, jamana bo andi jahaale may. Be kosɗe, be ba'anteeji, taaku, njooɓaari. O wi mo ɗume, ko waɗi? O wi no a ɗon mari haaje na? Haaje walaa. Bandiraagu ɗon na? Bandiraagu walaa. Neema feere ɗon hakkunde be maako na? O wi walaa. Ko waɗi? O wi miɗo yiɗi mo ngam Allahu azza wa jal. Malaa'ikaajo wi mo, fa inna Allaha arsalani ilayka ukhbiruka bi annahu yuhibbuka li hubbika iyyah. Malaa'ikaajo wi to min ɗo mi malaa'ikaajo on, Allah neli yam mi wara haa ma. Mi waɗi ma investigation. Mi ƴamƴamni ma. Mi nani ko woni haa ma. O wi nden kam Allah bo wi mi yecca ma, a yecci yam an kam ngam Allah tan a ɗon yilla mo, min bo Allah ma wi mi yecca ma, o ɗon yiɗi ma ngam yiide ma a yiɗi deerɗiraawo ma ngam Allah ɗo. Nden kam holli ma to a ɗon yiɗi goɗɗo ngam Allah ɗo, Allah bo yiɗete. To Allah ma yiɗi ma ɗo, Allah reenan noppi ma, Allah reenan gite ma, Allah reenan juuɗe ma, Allah reenan hunduko ma, Allah reenan farji ma, Allah reenan terɗe ma, ɗe fuu maaje a yeddata Allahu azza wa jalla. O ɗon nden kam ndaa ko malaa'ikaajo ɗume wi mo. Nanu ragare may ko ɓuri welgo fahin, wa qad awjaba laka aljanna, Allah ma wi o nastinte aljanna. Ɗume on ɗo? Himuli an bo yande feere kosɗe ma ɗo ka a ummi a yilli goɗɗo ngam Allahu azza wa jalla tan. Walaa haa men ɗo. Goɗɗo yillata goɗɗo ngam Allah, goɗɗo hokkata goɗɗo ngam Allah, goɗɗo yiɗata goɗɗo ngam Allah, pat o wi'a ma sey intérêt. Intérêt ɗume mari be maako? Hulni na hulnay? Nanu o ɗo malaa'ikaajo wi Allah wi yecca mo. Nden kam an bo to a ɗon yilla goɗɗo ngam Allah may, Allah may yiɗete ngam a yiɗi deerɗiraawo ma ngam Allah. Ngam Allah may a yiɗi ɗo, Allah may bo ɗume yiɗete. To Allah yiɗi ma bo, ma haaje ma humti. A wartan waloojo Allah. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Allah wi no, ko moy honnani yam mo mi yiɗi ɗo, mi déclare mi haɓan be maako haɓre woyaande. Allah may bo wi no, ko goɗɗo wara fergan ma, ɗigga, pusiɗa pat. A fergi mo banni, reeni hoore toy ɓuri ɗo? Ɗum on wiyata himɓe yiɗi reeni hoore masin, daf'u, daf'u, banda ma jotta ka nde masiibooji ɗuuɗi ɗo. Daf'u, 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 daf'u. Nden kadi daf'u may ɗo nde waɗi, nden kadi latti banni ka goɗɗo waɗa noy? O yiɗa goɗɗo ngam Allahu azza wa jal, e non bo annda to Allah may yiɗi mo ɗo, Allah may ɗum wa qad awjaba laka aljanna. Allah wi mo ɗume, Allah wajibini ma aljanna. Nden kadi wonde dey en timmini, lutti sarɗeeji goɗɗi feere. Yaake feere to jannga ɗo, wato to en faɗi hadiseeji caka may ɗo, en heɓata en vurto, en vurta en woni. Amma jotta kam mi heɓa toɓɓere haa nder mi darata mi mandira, kanjum on a yi'ata ɗo. Kanjum on ko wakkati gootel, minti gootel ɗi tan bo sey on yaha onon bo be liman en be juulooɓe. Yaake feere a sallini wakkati, a waɗi ni, a waɗi wakkati ɗo na ɗum farilla. Amma sey on annda ni yaake feere bo janngirde may fu ɗo mari bote, sey liman en may yaafa. Ngam janngirde ka yaake feere ko salli minti 3 bo walaa huunde feere. Kono wona walaa ɓernde haa ton. Yimɓe ɓerna feere sakita hoola, useni ɓe acca hoolugo may. Na be ɗume, be haɓɓere Allah. Handu sen, Allah tokki en sunna Annabiijo mo sallallahu alaihi wasallam, Allah waɗi men nder himo yiɗotirooɓe ngam Allahu azza wa jalla, wanyotira ngam Allahu azza wa jalla, hokkotira ngam Allah. E nonnon bo Allah handu sen. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.